Busan insinerator duén Pemkab Badung kasegel olih Kementerian Lingkungan Hidup, Bupati Badung maosang pacang nglaksanayang uji emisi mangda mesin insinerator sida kaanggén malih. Bupati Badung Wayan Adi Arnawa maosang, indike inucap kamargiang ring sajeroning ngajiang keputusan Menteri Lingkungan Hidup indik penyegelan insinerator duén Pemkab Badung, yadiastun kabaosang permanen, nanging kantun kapanggih ring wewidangan tiosan sane masegel sida kabungkah malih. Antuk punika, paiketan dane pacang anutin pamargi punika, malarapan nglaksanayang uji emisi antuk nguningayang ambang batas sane kadadosang Kementerian Lingkungan Hidup. Indike inucap kabuatang, mangda insinerator sida kawigunayang, yening asilnyane sampun negepin prasarat, majanten insinerator pacang kanggen malih, tur paiketan dane pacang nglimbakang insinerator inucap ring sawatara TPST, TPS 3R ring Kabupaten Badung. Ada daerah lain yang ternyata dibuka insineratornya. Saya nggak tahu kan kalau masalah di daerah mana itu. Dia nggak ada. Tapi saya akan rencana, saya sudah perintahkan Pak Sekda dan Bu PLT ya, untuk segera melakukan uji dengan apakah dengan Scovindo. Mudah-mudahan nanti kalau sudah melewati uji ini, ternyata dianggap dalam ambang batas, saya kira mudah-mudahan ini menjadi pertimbangan buat pemerintah sehingga kita nanti kalau benar seperti itu, apa yang terjadi di mana, di Bandung, mana, Bandung itu, nanti saya akan distribusikan kepada TPST, TPS 3R yang ada di Badung. Bupati Badung taler kantun nyiagayang tetiga teknologi pengolahan sampah tiosan antuk ngolah 300 ton arahina ka TPA Suwung. Riasa, Bali TV.